hata parbutuha mangalilit gabi pardila mangalilit. Artina adorang so digagat ima horboon duhut nalawas yallaon na jumolo do dililit to dila na inon asa digagat ate asing nimo se dila na inon dililiton inon songon sada filter menyeleksi dengan ate tungadong ima duhutinon nagaberasun tu horboi bui di pasiding dengan bui di pasiding gabe terkira sensor dilanai jadi tak pakai pantas doon manang elegad doinon molotadokon pardila mangalilit ate emang ate jadi tak pakai ma unang betadokon. Horas madihita salut na. Mau lihat ma tutu ditu hatta. Songoni nang dihita salut na namar dongatu namar hamarangi. Oparnyo puta raja silai sabungan si walu turpuk namar hojatu sila nabolak. Mau lihat ma tutu didos ni rohatta bornginon. Didos ni tahita. Di narap kita tutu marpungu di tonga-tonga ni pertukot tahun rap marsiajar. Ima taringot tu hamoraun ni habatakani. Na jojo tau laon di hari Senin borngin. Ia bornginon tau duti matutu parsia jarata marhite panorangio sia guruta ima opung defen sia loho mangalap borini rajai boru siagian songoninang opung romora sinabariba mangalap borini rajai boru siagian. Ia bornginon parsia jarata ima judulna taringotu ragam goar ni horbo marhite rumang ni tadukna. Atong asatung masetakas dihita salutna tarlumubi ma dihamu salutna nama nonton forum adat do tarobo ba asarak ma tapayut di bagasan partikianon upasatami ma partikianon tu na tua-tua nami ima guru nami opung defen sialoho mangalap burini rajai boru siagian songni nang opung romora sinabariba mangalap burini rajai boru siagian partikian upasatan Ya isi maita mau dah ya. Horas mari kita peparadnya puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojatu silalahi nabolak. Horas. Obar tu materi dari pasarnya mata prolog rakin ima goar-goar di horbo. Obar tu rumang ni tadukna. Ate. Ra jujut otabege hata pangapun di sada-sada ulaun sian hasung to bolon namadok horbo si tito taduk tu si sapang nawalu parbutuha magalilit parmata marngalu-ngalu manggagat di balian di bara marngalu-ngalu hata naulu binaringan dong di pasar muda hotmat apun nami martongan hijabu. Jadi di Sieron nungata boto adong dua ragam ni horbo. Marhite tadukna ate. Ale perlu do si paringgarot ta dorong sobasak kita kubahasan. Dia daw suma pakyota parbutuha mangalilit do manang pardila mangalilit. Marhite-hite kontet taon tasapakati mara dung tabain panunurungion. Moloridokon perbutuha mangalilit adung konotasina paturaparon dakea busur. Kurang patas dok konot taon di mangajana. Ate alani dihita salutna molo peta pakke upasai tagatti ma hata parbutuha mangalilit gabi pardila mangalilit. Artinya adorang so digagat
ima horboon duhut na lawas yang laonda jumolo do dililit to dilana inon asa digagat ate asing nimo se dilana inon dililiton inon songon sada filter menyeleksi dan itu ate tungadong ima duhutinon nagabe rasun tu horboi bui di pasiding dan itu bui di pasiding gabe terkira sensor dilanai jadi kita pakai pantas doon manang elegat doinon molotadokon pardila mangalilit ate emang ate jadi kita pakai unang betadokon perbutuhan mangalilit aleta pakai pardila iya. Jadi saya nakin nunggu habotoan nakin dua ragam ni horbo marhite tadukna. Ibarat kesara horbo sitik taduk. Horbo siranga. Sapang. Napatuluhon horbo silepe. Napapaton horbo si halung. Napalimahon horbo si susang sesang malang si suhar oropon horbo tuduk papituhon horbo sukot. Omate marhite rumang ni taduk na upatora pa rin sana rumang ni taduk na molo marhite rumang ni kulit na sada horbaha si badar ate o mata pararaya te horbo bulet do warna manguda ido nararai ido kan enggak baru horbaha be si baruang si baruang horbo harawe silidi lidi baru paubaton horbo si harbue Oma berhiti-hiti warna kulit nate. Iya. Jadi kupat orang masa otika teh. Adong suku-suku di sana adong sopat orang. Ate adong dapat butuh kamu asing nina pituon. Adong suku-suku asa huduti. Ano pa yan mo marukon ate? Upat orang maju teh. Ya. Jadi mulai dokon hormasi tiko. Tiko artinya bundar, bulat. Itu kan bulat.
Bulat. Jadi taduk nai bulat. Horbo siti kota taduk indah betul-betul sonom. Oh. Jadi dong batuan lantang umur nini horbo siti kota taduk olo marsada taduk nai. Marsada pajupang ujung ke ujung. Ujung ni pajupang sama ni. Ina horbo siti kota taduk ate. Nah, molo horbo siranga marang horbo si sapang nawalu, sapang artinya melebar. Melebar, panjang. Gitu karena melebar. Boleh dok si sapang nawalu berarti panjang kira semeter ya membentuk walu penjuru mata angin. Manudu, moloson terida kan, sasana tidak. Purba anggoni kasong kan, jadi benar-benar menunjuk sedok kon si sapang nawalu berarti dia melebar panjang dan gitu menunjukkan 8 penjuru mata angin itu kan walu desa nawalu itu karena si sapang nawalu. Nah aturan sutu wadution molo horbo siti kota Tugon, adong dohiata bege silimahai, silimahai, adong kan? Horbo silimahai. Sian sude ragam di horboon, holan horbo siti kota Tugon nyor do hola sirangaut do nyor, sisa pang nawalwod do na boy gabe silimahai. Molo horbo siti kota duk dang mungkininon gawe horbo silimahai. Buasa di dok silimahai dihamok kamanami kan biasana molo sada horbo kan omahai do, itu kan? Ah, nasaranai siat dia ase dok silimahai siar rukung nai. Rukung nai. Belgana pasira belgani hai nai. Ino si dokon silimahai. Horbo silimahai berarti molo sada horbo kan opak do. Hai na. Nah nasaranai dia asai dokon silimahai sirkung nai. Belger kung nai sarupa balgani rukung naon doho hai-hai na. Nah, itu saya dokon horbo silimahai. Horbo dia maon. Ragamnya mahite-hite tadukna asa didokon, asa dapot silimahayon. Ima horbo sisapang nawalu. Manang horbo siranga. Ate, mana ate? Takas ate. Nah, masuk baida. Tuna mangiut ima horbo silepe, molo horbo silepe on taduk na inon tubuh mengarah tu daging na. Ku daging naon daku gijang, daku toru. Ale tubuh terakhir habis ate, itu. Molo habis kasong ida te. Ah, omba horbo silepe. Jadi pertubuni ahanaon taduk naon mengarah ku daging nani. Mengarah dia. Rada kia tawere kate. Hedo di bere kita. Molo parmahan biasana molo dilangge sejupang dua ka ragam-ragam di horbo nasongono nate. Nah ima molo horbo silepe. Marputor luar biasa perputor naik aturan nasongonon gebe uson gebe daging naik ima warna horbo silepe ate mangate. Nah molo horbo si halung on justru aku gijang
Hutoru. Hutoru barang kan? Biasa na mengganggu ron, bolo neng mangan, neng menggagat. Ala ni halung nenong olor si pata na puna horboy gawe gotap. Taduk nai ase unang mengganggu molo neng menggagat horboy ate. Nah, ima na paopaton, na palimaon, horbo si susang, manang si sesang, manang si suhar. Warna pa ya suhar. Jadi taduk na inom sada hujuro, sada hupudi. Sorong deh. Molo parhabirang kujolo, persiapan hupudi. Sebaliknya, molo persiapan kujolo, parhabirang tupudi. Nah, ima warna horbo si suhar. Warna pe suhar. Ate. Ino sada hujolo, sada hupudi. Sada hugijang, sada hutoru. Ima horbo si susang. Nah, napon ima horbo tuduk. Musay horbo tudugon. Molo horbo tudugon, taduk nainon dang boy ugajang siya pinggola. Utibo pinggolay asa taduk na malu pinggol na asa isoma taduk na gitu. Jadi utibo pinggol na asa taduk na ima molo horbo tuduk. Nah, molo horbo sukot kebalikan na unggajang tadukna asa pinggolna ale gajangna dang pola gajakian hira-hira ukura sapohul mana sasaor saruas jari-jari ima tibbuna ate artina utibbo ma ima tadukna otik sian pinggolna ate ima horgo tuduk. Nah, totun wangen molo akka ulaun ni oput tanah jolo arong no kegunaan yon persobaran no kudia persobaran yon arong no kegunaan yon molo di zaman ni oputta si jolo tu adorang so disodangi berita nauli hanobatak kate. Mungkin ra molo diulaonnya ke hamalimun na julu saya dong do nyong late horbo tuduk dot horbo sukot nyon on ugajang pinggolna asa taduk polon ugajang gajang ya taduk petik asa pinggol kali otik sarwasnya sepuhul sono ate Oma ragam-ragam ni horbo marhiti-hitihon rumang ni tadukna adong pitu sada horbo sitiko horbo si ranga marang horbo si sapang horbo si lepe horbo si halung horbo si susang si suhar horbo tuduk horbo sukot ima ragam ni horbo di ita halak batak ate baru nama giut asing ni siang goar ni horbo marhite-hite on rumang ni taduk na napiton adong dope ima marhite-hite ima warna kulit na manang arwah bahasa Batak na kulit na teh kulit na ya teh sian
Rumah na inon ate. Siyan. Ano ka? Buwan na. Ragini. Warna ni kulit na yan anong horbo si Badar? Namararay mo, sudi marara. Mau dison horbo bule gua nate. Ido kalau bahasa Indonesia horbo bule ate. Mulai on. Coba tahu horbo bule mah mau bahasa Indonesia? Molo di Toraja o Panokarga. Ate, dihita molo di Toraja horbo o Manokarga ima horgo Cibadaron. Merah. Iya. Warna namarara ate. Molo si baruangon pasirahira beruang. Belang-belang ate. Si baruang. Belang-belang. Iya, belang-belang. Adong nomor boter apa udah? Aduh. Si Arbue. Marbotar. Hei beda ngamang udah puala basara na marbota. Adong no. Baru horbo na biasain na tabere kon omba horbo si Lidya teh. Na biasain. Si Lidi. Ya saya tak kas tahu tu ate. Jala gudang do akau pasa marharorowan sian horbo. Ate. Akau pasa, akau pama. Saya gudang do sian korbo ate. Adong no ino mesena emena masa digagak horbo inna. Ina masa Paula Sobinoto. Itu kan? Ini ngomong tua. Belum nama dasar lekon emena masak digagak usai na. Ina masa ita paula-ula adong nama dokor emena masak digagak horbo. Ina masa Paula Sobinoto. Adong akalan na asing. Masa manang upama namar haroroan sian hata horbo. Alai na jujut tabigi sian na dua odo ima marharoroan sian na dua on. Horbo siti kotaduk tu si sapang nawalu. Unang idokon horbo siti kotaduk si sapang nawalu. Berbeda itu. Asing do siti kotaduk, asing do si sapang nawalu. Di mulut adok kudagino asal lipat dok soni. Horbo siti kotaduk si sapang nawalu. Berarti objeknya satu. Itu kan? Ale mulut adokon horbo siti kotaduk tu horbo si sapang nawalu berarti objeknya adong dua. Kalau ina jujut miniki dongan. Ibu itu tay horbo siti kotaduk dongan si sapang nawalu. Dongan dang boy marpa Jepang si sapang nawalu do sitiko. Dang boy yo no gimar badai ini. Sud dia mardongan. Tu do te. Do. Jadi tidak unang emena masa taga emena masa diga ursa ina masa ita paula-ula. Mari kita lakukan stilitika. Ibang warna ilmu stilitika, ilmu penelusuran atau pembelajaran, pembedahan tentang suatu upasa atau upama. Ate. Mulai dokon horbo siti kota dongan si sapang nawalu. Iya, dia mardongan nih. Dang boy pa Jepang ate. Dang boy pa Jepang asal pa Jepang sekolah nomor dua sampai mate. Ima malo pa Jepang horbo siti kota dok tu si sapang nawalu. Tu horbo si sapang nawalu. Ate. Jadi tu hingga dari kota
Horbo siti kotaduk tu horbo si sapang nawalu. Lengkap. Sungodido nuangin dagido padahal disonkan nunga tabain panonurungyo tu pasa berita nila pedang merdaka bulung bira. Hampir studio kana tuwa ka Raja Pahata Batok Sony. Itu salah. Dan berita lapedang. Lapedang itu adalah dia menyeberang mengikuti arus tanpa berenang, hanya mau mubang-ubang. Kalau mubang-ubang dan pola marlange dia mengikuti arus, Itu lapedang. Dan itu lapedang adalah kata kerja ditambah dengan awalan par menjadi orangnya parlepedang do berita di parlepedang mardaka bulung bira ditikin nama langai ibana nama raha mengikuti harus ibereng ima bulung suhati mardaka hanya dia yang tahu kan itu jadi unang taruh ke berita di lepedang berarti nasorong do kantor sekretariatnya mula menguntua Pulau Sero pasti do kono berita di parlepedang jala apa yang mau tahu soni di mangajana ate berita di parlepedang merdeka bulung bira. Kita baik-baik na ite. Iya, mau berita di lepedang mana mungkin berenang. Tari mana bu ini patorak kami tarigot ima guru di Horbon ate tungarong nalaho manuku kita ate adong na hurang takas perhitikiano di pasar time itu kamu ke amanami. Buti ba? Adong suku-suku. Iya, ben, emang dah. Ya. Jadi mulai tema di bapak tuaku adong suku-suku tersingot tu materi taburinginon. Korbo siti kota tu korbo sisa pangnawalu. Parbila mangalili deh, mau deh. Parmata mangalualu di balian manggagat di hutan mangalualu. Baru Mau itu deh. Isu do napa satu non si pangapu do manang na mangapu alana mulu bereng tiga si pangapu misalnya hula pas satu hula tong do ihatana hasu tope tong do ihatana na pantas isu do napa satu na kedua hon hadu moni perdida mangalidi tu parmata mangalualu alana nakin kan tarsingo tu pangapu do kan. Nah, manang nakola kiasa deh, manang adong do hubungan. Na patuluhon di antara ni jenis-jenis sorbo adong pitu ya teh bapak. Adong do sari na subui gabe perjabaran ini na kobar tu pangalawon na tersongoni ma bapak mau lihat mak. Jadi mau lihat apa teh? Halus ya bang udah adong halus semua. Ya. Jadi mau lihat apa bang udah? Isi roda pantas pasatonon. Nah, antara kedua belah pihak itu berhak molona papu hondo nama ngapu, na papu hondo kan itu doangin. Horbo siti kota duk sisa pangnawalu dan lain-lain. Atong akahata na ulena dengan dong di pasata bi hula muna. Hot maapu hamu namar tongan ijabu. Kan itu doangin na papu hon. Kan namar suru do. Itu kan asa apu kamu pak hot martangan ijabu tetui balas mamuse mau lihat mah di hamu raja nami songoni dokon di situ tua madokoron nami horbo siti kota duk tu horbo si sapang nawal dan lain-lain apun nami matutu hatanong di pasak munai hot martangan ijabu kan itu doangin kedua unsur ini berhak mengatakan alai. Ada unsur menyuruh, ada unsur mengauhon. Kan itu doang nama udah antara ini. Nah, dia do hadomonion sada. Alarino kini dokon adalah nilai-nilai positif. Molotadokon perbutuhan mengalir dan itu ada orang pantas. Molota analoginya orang denggan. Konotasinya orang denggan artinya Holan na paturaparon.
Lapar terus, tidak tahu arti kenyang. Kurang patas doon di mangajaran. Terlebih dimakatai akkaraja. Alani, dan itu, tapading ngamba, arti positif na ima pardila mangalilit. Ungay patorakan nakin fungsi di dila naon, at dorang so digagat at ujulo di lilit joloon asahipu digagat horboy. Paduaon sebagai sensor atau filter, molo adong akka ima duhutinon manang na hosel langon nai berbau racun manang na taso cocok tu horboy si beon ni horboy boy di pasiding dan gitu. Nah parmata parngalu-ngalu artinya sahdu dang majonggor jadi dikasihani. Nah, relevansina tu sidoi padua muse sesuai do tabas. Tabas artinya adalah sajak, sampiran. Kalau bahasa Batak, sampiran di dokot tabas. Bunyi nainon, sarupa, ate. Khobar sudi. Jadi dangadong na kontradiktif di sinon. Tar imana boleh dipatorak kami atau mengudah. Adong na penakin? Dapat tuluh horbo suhar. Daw, si Suhar. Dan si Suhar. Jadi on memang dang pola masuk di son alana dang rumang ditaduk na daw. Ale parpek ni pusoran nai do. Pusoran nai pas di ulu nai sana. Ron nai pas hitung-hitungan di ulu ni horboi. Gitu. On artinya molak kana tua-tua na julu sekolah nama begaur dong. Iya. Molori tono di bara, saya usung yoto aka ima basihai, dari itu aka tiagi, sampai goyang ma, jawi olo rupak, molorong hau saya ya ada yugi, ya dari itu molorong kadongan horbo, dari itu saya ganggu yoto. Saya gudang memedebu kubinanga. Saya magosor-gosor udah gitu. Dia mau songonon mau buat tur ide buat tuh binanga yon. Daripada memperusuh, unang alani nasada ke besega sudah ka horbo nadongi. Jalan pantas oni baik ke perjabaran melodong akka ulaun las diroha do akka namaragami. Alana babiaran non gak besok oni non nama ngalang ate. Tar ima mitos ya teh, ale mau tahu tuh dia bilang tuh langsung dipotok pot dah gitu, dia bilang foto-foto ya tersanggung ima, ate, mau lihat ma ate, ima warna, dan marhite-hite parpek nih rumang ni taduk na yun, ale marhite-hite ima pusoran na, pas yulu na sana, dan gitu, anggoy non, alarino malo bisa kita nama biara hormo, tapi ada kate. Pusaran ni horbot tay, molo pas do si majujung nay pas di center nay. Di antara tanduk ni. No, atok may siya. Digati warna. Ayo lo do rupak, jebui pe semua non yugi do sudi. Dagino dagino horboi pe. Akadongan sesama horboi saya gula dugi do sudi. Dagino. Makadamu mahubinangay. Berarti kalau berdua sama orang buara mau orang lain. Bana wadang martugo pada tubuh itu sudah na berju na apa yang itu sudah lo na mengalui musuh mak jadi ada tersoni pada teh mau lihat mari kita saya tabba maka pangat tusyota perbinotata marhite-hite persyajarat tabornginon mau lihat mari hamuna salutna marsangap ma tuhata marsangap maputa raja silai sabungan marsangap mana kita peparanda putar raja silai sabungan selalu terpuk namar hojatu silalahina bolak horas mari kita